Yes, jadi yang pertama dimaknani mau ayat wasta'inu bis-sabri wa lanjut wa inna lakabiratun illa 'alal khashi'in. Jadi cara mu'allim cara pengarang kitab itu ayat ini wasta'inu bis-sabri was-shalah itu bisa satu ini untuk orang Islam, atau yang kedua ayat ini untuk orang kafir. Kalau menurut sejarah berarti orang Yahudi. Kalau untuk orang Islam, untuk para waktu monomen boleh ngubisi anak berani gatel ngelak. Yes. Jadi tak kasih dua gambaran, tapi ini bukan menurut saya, ini menurut kitab, menurut musonef. Ayat ini bisa untuk orang Muslim, bisa untuk orang kafir. Kafir yang dimaksud berarti orang Yahudi. Kalau untuk orang Muslim, untuk sahabat-sahabat yang Muslim itu berarti perintah untuk senantiasa bersabar, apalagi di dalam sholat. Dan terjemah ini ya, perintah untuk bersabar apalagi di dalam sholat. Lek terjemah secara hurufnya kan ini wasta'inu bisabri wassalah, itu kan berarti perintah untuk sabar dan sholat. Kan ngono to. Wassalah, wa itu artinya apa? Dan. Tapi kurang mengena, yang lebih mengena itu perintah untuk sabar apalagi di dalam sholat. Jadi ini jelas sih. Sabar itu ada beberapa macam ya. Sabar itu ada yang umum ya, as-sabru 'alal musibah sing nomor 1. Ya, sabar atas musibah itu sing nomor pertama. Yang kedua as-sabru 'alal maksiat. Sabar atas maksiat iki sing nomor 2. Ditulis pertama sabar atas musibah, yang kedua sabar atas maksiat, yang ketiga sabar atas taat. Jadi ketiga-tiganya ini butuh kesabaran. Kita menghadapi musibah butuh sabar. Dalam menjalani menjauhkan diri dari kemaksiatan juga harus bersabar. Dalam menjalankan taat juga harus bersabar. Mungkin kita kalau bicara yang awal enak, mudah sekali dicerna. Sabar atas musibah, kita diberi sakit yang parah, kita disuruh sabar. Santri randai duit, kirimane telat dikon itu kan bisa dipahami dengan mudah. Tapi yang kedua, kita juga harus sabar. Jenis yang kedua, sabar atas maksiat. Dikon ngempet hawa nafsu untuk tidak maksiat. Misal lanang-lanang lewat nang pasar, ono wong wedok wayu misalnya, rambutnya dicat kuning, ya kan, kelambine ra jangkep, ngene kan pasti melerot. Iki dikon sabar asli. Sabar meripat aja ndelok Bu. Kuwi ngono maksi. Iya. Kuat ngempet ora? Lek kan kuat berarti ora sabar. Sing wedok-wedok ya ngono, delok artis nggo wanteng dikon sabar. Ojo mikirmu kadon, ya mikir terlalu. Dan ini kita di bojo gue, ada delok artis-artis Korea itu jenenge. Dela langsung kena ya, aku ra nyebut Del. Itu juga disuruh sabar. Berarti kita as-sabru 'alal maksiat. Dikon ngerem hawa nafsu. Itu jenis yang kedua. Sabar yang jenis ketiga as-sabru 'ala ta'at. Kita ketika taat, mau ngaji, mau istiqomah sholat, gelem mengupayakan kebaikan, itu butuh sing jenenge kesabaran. Kon ngaji rutin kan angel toh? Ya, kadang kan aduh, ustaz rada longgar tak bolos lah. Aku rada ana watuk kesempatan tak bolos, kalau ditakoni gurune sakit, Pak. Ini berarti gak sabar dalam menjalankan taat. Yes, ya, sabar ada 3. Nah, terus di ayat ini dipertegas wasta'inu bisabri, mintalah pertolongan kepada Allah di dalam hal sabar. Lah, sabar sing nomor 3 sabar dalam hal taat. Salah satu contoh taat adalah
sholat. Makanya wasta'inu bis-sabri sholat. Jadi sholat mangkene disebut lafadznya ini alasannya nang kono mau gitu. Afroduha bidzikri ta'dziman lisaniha. Lafadz sholat itu disendirikan, dimunculkan dalam teks Al-Quran karena ta'dziman lisaniha, karena sholat ini perkara yang agung, makanya dimunculkan. Taat kan macam-macam, sholat, zakat dan lain sebagainya. Tapi kemudian sholat dimunculkan, makanya aku lek maknani mau terjemah bebas. Mintalah sabar, ya. Kita diperintahkan sabar, apalagi di dalam urusan sholat. Orang kok sabar dan sholat enggak, sabar apalagi dalam urusan sholat. Li adimi sakniha, karena apa namanya agungnya perkara ini sholat. Karena sholat adalah perkara yang sangat luar biasa. Dan itu sudut pandang yang pertama dari sudut pandang ketika ayat ini diturunkan untuk orang Islam. Kemudian wakila al-khitabul lil yahud. Ada yang mengatakan bahwa ayat ini untuk menghitabi Yahud, untuk orang-orang Yahudi. Ketika mereka enggak mau iman, ya karena mereka ragu, cinta dunia, suka kekuasaan, mereka dikei ayat ini, dikon sabar, kon poso. Karena poso iso memecah syahwat. Gitu yang perlu digarisbawahi. Puasa itu bisa memecah syahwat. Silakan digerah bagi awak itu ya. Sing syahwate uang yang dikontrol. Syahwat itu bukan mengarah kono tok ya. Pokok segala yang menjurus ke kemaksiatan itu Indonesia iku iso dipecah. Syahwat ngono iku iso dipecah kanggo apa jenenge ibadah sing jenenge apa? Puasa. As-saumu yuksiru as-syahwat. Puasa iku iso mecah syahwat. Terus diperintahkan juga untuk sholat orang-orang Yahudi. Maksudnya kon mlebu Islam sih, kemudian dikon poso, dikon sholat. Karena sholat itu li'annaha turisu al-khusyu'a wa tanfi al-kibra. Karena sholat iso nekane khusyuk, iso mengusir kesombongan-kesombongan yang dimiliki oleh mereka orang-orang Yahudi pada zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya ayat wa innaha lakabiratun illa 'alal khoshiin. Karena perkara-perkara itu sholat itu merupakan perkara yang berat sekali. Sholat itu perkara yang berat sekali kecuali bagi orang-orang yang khusyuk. Orang-orang yang khusyuk yaitu orang-orang yang bisa tenang, bisa anteng dalam menjalani taat. Wong khusyuk. Dan kemudian dijelaskan wong khusyuk itu sapa? Insyaallah kita ini yang mondok ya, yang mondok sing gelem ngaji ya, itu insyaallah masuk dalam kategori ini orang-orang khusyuk itu. Karena kita masih sangat ringan untuk melakukan ketaatan. Barat kita ini ya, kita nggo acuan ya. Nanti silakan cek di diri kalian masing-masing. Kita ini kok selama ninggal sholat kok hati ini masih punya rasa salah. Wah, aku gak tiduranku 12 sampai asar, kelalen gak sholat itu. Kok hatimu sih ganjel, itu aman, masih ada rasa bersalah. Tapi lek kowe ninggal sholat gak tiduran, gak ngasaran misalnya ya, kok hatimu tuh tenang, gak ada merasa bersalah sama sekali, itu wis error ya. Kita nih pokok ninggal sholat kok hati tenang, itu hatinya sudah error, harus cepat-cepat di servis. Tinggu ngaji nih, tinggu ngepark nih ini bisa. Yakin itu. Pokok ninggal sholat kok kita masih merasa bersalah. Oh berarti ini kita masih ada upaya taat. Hanya saja waktu itu setannya sing menang. Pas waktu zuhur loh, jam 12 sampai jam 3 sing menang siapa? Setannya, kita kalah. Jam 3 ke atas kita mulai sadar berarti naluri baik kita. Pokok ninggal sholat kok sing ganjel, itu berarti hati kita masih baik. Ninggal sholat kok nyumat kok ra ndek dosa, wah itu salah ya. Apalagi santri kok ninggal sholat kok gak duwe rasa salah, wah itu naudzubillah. Harus segera diperbaiki hatinya. Yes. Orang-orang khusyuk adalah alladzina yadunnuna annahum mulaqu rabbihim. Orang yang yadunnun di sini dimakna yakin ya. Kalian lek ngasih nahwu sik eling ora? Donna itu maknanya apa? Hah? Donna wa akhwatuha itu donna maknanya menyangka. Donan tu Zaidan qa'iman. Saya menyangka bahwa Zaid
adalah orang yang berdonan zaidan. Tapi donna itu tidak selamanya bermakna menyangka. Di satu saat dia bisa bermakna yakin. Lanang ayat iki yadunnuna itu donna yang bermakna yakin. Alladzina yadunnuna mereka-mereka yang yakin bahwa annahum mulaqu rabbihim, mereka semua akan bertemu dengan Tuhannya ketika dibangkitkan dari alam kubur. Kita semua hidup di dunia, semua bakal mati, lek mati dikirim gone kuburan, bar dikubur nanti ada ba'as. Kita dibangkitkan, setelah dibangkitkan kita akan bertemu dengan Gusti Allah. Annahum mulaqu rabbihim, mereka-mereka yang yakin bahwa akan bertemu dengan Tuhannya setelah dibahas, setelah dibangkitkan. Terus wa annahum ilaihi rajiun, dan mereka semua hanya akan kembali kepada Allah. Coba dicek keterangan itu. Fil akhirati fayujazihim. Nah, ini ayat setelah wa annahum ilaihi rajiun. Ketika kita tahu bahwa kita hanya kembali kepada Allah, ya, maka nanti fayujazihim, Allah akan balas. Lek api ya diwai surga, lek diwai neraka. Cilek maca ayat ngono keterangan fayujazihim. Orang kok nggon balik tok nang Allah terus bar balik ora diwai konsekuensi apa-apa, ya ndak. Lek wis balik nang Allah, sing apik oleh surga, sing elek oleh neraka. Lanjut, ya Bani Israil dzkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin. Wahai Bani Israil, sebutkan, ingatlah nikmat-nikmat yang telah aku berikan, ya, kepada mbah-mbahmu. Ini kan sing diomongi kan Bani Israil atau Yahudi zamane Mbah Kanjeng Nabi Muhammad, Yahudi Madinah ya sing diomongi. Dikon ngeling-ngeling nikmat sing wis diturunkan nanggone mbah-mbah. Karena mbah-mbahe wong Yahudi duwe nikmat akeh karo. Termasuk itu loh. Wa anzalna 'alaikumul ghamama apa? Wa anzalna 'alaikumus manna was ayub mendung pas nang padang pasir karo diwahi makanan yang khusus dari surga yang bernama manna was. Termasuk mana nikmatnya itu ceritanya Mbah Nabi Musa dikejar-kejar sama siapa? Fir'aun. Pas nyampe di tepi Laut Merah, Mbah Nabi Musa ngepuk notong kaki, terus laut itu menjadi belah. Mereka bisa nyebrang, terus Fir'aun dan bala tentaranya tenggelam. Itu termasuk. Jadi yang lolos itu Bani Israel itu. Yang lolos itu Bani Israel yang taat kepada Nabi Musa. Itu mbah-mbahnya orang Yahudi. Mbah-mbahnya orang Yahudi. Coba ingatlah itu nikmat-nikmat yang sudah tak berikan kepada mbah-mbah dawuh Allah. Ya Bani Israil dzkuru nikmati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal alamin, dan aku telah unggulkan kamu atas golongan-golongan yang lain di zaman mbah-mbah kamu, bukan di zaman Nabi. Zaman Nabi Muhammad ya tetap yang paling nabi umat Nabi Muhammad, Bani Israil. Wattaqu yauman la tajzi nafsun an nafsin syai'aw wa la yuqbalu minha syafa'ah. Dan takutlah kalian pada satu hari, dino kiamat yang dimaksudnya. Pada satu hari, hari kiamat, di mana nanti di hari itu orang mukmin tidak bisa menolong orang yang enggak mukmin. La tajzi nafsun yang pertama artinya mukmin, terus an nafsin artinya wong sing enggak mukmin. Jadi ini ibaratnya ya. Misal Zaid sama Umar ya. Zaid sama Umar adik kakak. Zaid masih, Umar adik. Zaid mukmin, Umar enggak mukmin. Ya, Umar enggak mukmin, enggak iman sama Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika nanti sudah hari kiamat, Zaid ini enggak bisa menolong Umar. Paham maksudnya ya? Jadi wong Islam enggak iso nulungi wong sing enggak Islam. Beda mana Zaid, Amr bakar. Amarnya kafir tapi bakarnya mukmin. Jadi Zaid iso nulungi bakar karena sama-sama mukmin. Besok lek dina kiamat iku lek padha-padha mukmine bisa saling tolong menolong. Tapi kalau sudah putus tali agama dengan orang kafir, kita sedikit pun nggak bisa memberi pertolongan. Meskipun itu kanca klek, dulur raket, anak dhewe bisa. Itu nggak bisa.
Itu maksud dari ayat apa? Wattaqu yaumal la tajzi nafsun an nafsin wala yuqbalu minha syafa'ah. Syafa'ah kan pertolongan, enggak bakal bisa diterima. Sing iso ngowahi syafaat itu nggur sesama mukmin. Syafaat itu pertolongan, biasanya sing iso ngowahi ku wong-wong pilihan, wong-wong khusus, para aulia, para kekasih Allah, nabi-nabi Allah, terutama kanjeng Nabi Muhammad sing oleh hak untuk memberikan syafaatul udzma. Tapi di samping itu para aulia itu juga bisa memberikan syafaat. Terus wala yukhadu minha adlun. Pada hari kiamat itu mereka-mereka orang-orang kafir ya sehingga itu tidak bisa mendapatkan fidah. Adlun nangkene artinya fidah, enggak bisa mendapatkan fidah. Fidah ora? Saya mbah-mbah fidah nang desa-desa. Tahu fidah ora? Tebusan ana wong mati difidah, dibacakno tahlil sampai 1000 sampai 10.000. Ngerti ora? Belum pernah tahu. Fidah itu intinya tebusan dengan lafaz-lafaz tertentu. Biasanya lek wong-wong itu nggawe qul huwallahu ahad atau pakai la ilaha illallah dengan jumlah tertentu, dikirim nanggone ahli kubur. Nah, ahli kubur tujuannya untuk mengentaskan ahli kubur dari siksa neraka. Lah, ngono kuwi lek sesama mukmin iso. Tapi orang kalau enggak mukmin yang meninggal tadi, kok mau kita fidah itu enggak bisa. Kita punya dulur, kok dulur iki mau enggak iman, orang Islam lah, terus mau kirimi donga atau mau fidah pakai tahlil atau doa apa itu enggak bakal nyampe. Servernya wis beda. Servernya beda server kita ini sesama mukmin. Kalau urusan akhirat ya, kalau urusan akhir ketat sekali. Kalau di dunia terserah kalian mau berteman dengan orang non mukmin, mau berkawan baik, terserah silakan. Tapi kalau wis nang akhirat urusannya dhewe, kita nggak bisa menolong mereka. Maka kunci satu-satunya ben mereka bisa dapat pertolongan dari kita atau dari Nabiullah Muhammad SAW, kunci satu-satunya harus masuk ke agama Islam. Karena nanti ono ayat innad dina indallahil Islam. Nang kono tafsire bahwa la yaqbalullahu dinan ghairu. Setelah diutusnya Nabi Muhammad, setelah Nabi Muhammad diutus, Allah sama sekali tidak menerima agama kecuali agama Islam. Jelas Bu, wis nyampe ayat itu ada di sana. Wis ya. Wala yukhadu minha adlu wala hum yunsarun dan mereka juga tidak akan bisa mendapatkan pertolongan, tidak bisa menghindar apa azab Allah Subhanahu wa taala. Wa quru wa idna jainakum min ali fir'auna yasumunakum wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innahi sanafi alladziina amanu wa amilus solihati wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Shallallahul alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asta'inu bis sabri was shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiyin. Benar itu ya? Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin. Wasta'inu lan amriha ditulung sapa sira. Lan amriha pitulung sapa sira. Amrihu golek, kon golek pitulung. Utlubu tegese golek sira. Tegese golek sira al-ma'unata ing pitulung. Al-ma'unata ing pitulung ala umurikum ing atase pira-pira perkara sira kabeh. Ing atase pira-pira perkara sira kabeh oleh njaluk tulung mau bisa beri kelawan sabar. Kon sabar. Sabar iku apa? Al-habsi tegese ngeker.
tegese ngeker, ngeker iku menahan. Al-habsi tegese ngeker atau menahan lin nafsi maring nafsu. Lin nafsi maring nafsu alama ing atase perkara. Ing atase perkara takrohu kang sengit apa nafsu ing ma. Takrohu kang sengit apa nafsu ing ma. Wassolati lan sholat. Wassolati lan sholat afrodaha. Nijenake sapa Allah ing sholat. Nijenake sapa Allah ing sholat, menyendirikan lafaz sholat. Dzikri kelawan disebut. Dzikri kelawan disebut takziman krana ngagungake. Takziman krana ngagungake lisaniha maring derajate sholat. Lisaniha maring derajate sholat. Wa fil hadis lan wa fil hadis lan ing dalam hadis iku wae. Wa fil hadis lan iku ing dalam hadis kana sallallahu alaihi wasallam utawi hadis kana sallallahu alaihi wasallam. Kana ana sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ya. Iku idza hazabahu. Iku idza hazabahu ing dalam nalikane nyusahake ing Kanjeng Nabi. Iku ing dalam nalikane nyusahake ing Kanjeng Nabi apa amrun perkara. Apa amrun perkara badaro mongko enggal-enggalan sapa Nabi. Badaro mongko enggal-enggalan sapa Nabi ila sholati maring sholat. Wakila lan didhawuhake apa al-khitabu lil yahudi. Al-khitabu utawi perkataan. Al-khitabu utawi perkataan iku lil yahudi maring wong Yahudi. Iku lil yahudi maring wong Yahudi. Lama aqahum ing dalam semangsane nyegah ing Yahud, ing dalam semangsane nyegah ing Yahud anil imani saking iman. Anil imani saking iman apa asyarahu syarahu apa asyarahu rakus serakah. Bahwa riyasati lan demen dadi pemimpin. Bahwa riyasati lan demen dadi pemimpin. Suka jadi pemimpin. Fa umiru mongko diperintah sapa Yahud. Fa umiru mongko diperintah sapa Yahud bisabri kelawan sabar. Wa utawi sabar. Wa utawi sabar iku asaumu poso. Iku asaumu poso. Di anahu krana sak temene poso iku yuksiru mecah apa poso. Di anahu krana sak temene poso iku yuksiru mecah apa poso. Mecah menghancurkan asyahwata ing syahwat. Poso iku iso ngejur syahwat. Wassolati lan kelawan sholat. Di annaha krono sak temene sholat. Di annaha krono sak temene sholat iku turisu nekaake apa sholat. Iku nekaake apa sholat al khusyuk ay khusyuk. Wa tanfilan ngilangi apa sholat. Ngilangi apa sholat al kibro ing sombong. Al kibro ing sombong. Wa innaha lakabiratun illa 'alal khashiin. Wa innaha lan sak temene salat. Wa innaha lan sak temene salat ai salat tegese salat. Iku lakabiratun. Yakti ibadah kang abot. Iku yakti ibadah kang abot. Sakilatun tegese abot. Sakilatun tegese abot. Salat iku abot kecuali illa 'alal khashiin. Kejaba ing atase pira-pira wong kang khusyuk. Kejaba ing atase pira-pira wong kang khusyuk. Kejaba ing atase pira-pira wong kang khusyuk asakinina pira-pira kang anteng. Asakinina pira-pira kang anteng ila taati maring taat. Ila taati maring taat.
alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Alladzina rupane wong akeh khosyin mau sapa wong khusyuk iku sapa alladzina rupane wong akeh yadhunnuna kang yakin sapa alladzina yadhunnuna kang yakin sapa alladzina yukinuna tegese yakin sapa alladzina yakin annahum ing sak temene alladzina iku mulaku rabbihim kira kang ketemu pangerane alladzina biro-biro kang ketemu pangerane alladzina bil baksi kelawan baksi kelawan tangi saking kubur bil baksi kelawan tangi saking kubur wa annahum lan sak temene alladzina ilaihi mung maring rabbihim hanya kepada Tuhannya iku rajiuna pira-pira kang bali sisa lanjut ya. Ya bani Israil zkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa anni faddaltukum 'alal 'alamin. Ya bani Israil hai bani Israil uzkuru ilingo sapa sira kabeh ni'mati ing nikmat ingsun allati an'amtu kang wis paring nikmat sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh disyukri kelawan syukur alaiha ing atase nikmat bitaati carane nyukuri nikmat iku piye bitaati kelawan taat ing ingsun wa anni faddaltukum alal alamin wa anni lan sak temene ingsun Allah maksudnya iku faddaltukum ngunggulake sapa ingsun ing sira kabeh ai abaakum tegese ing pira-pira bapak sira kabeh mbah-mbahe maksudnya alal alamina ing atase wong alam kabeh alami zamanihim tegese alame zamane iku lho abaikum alami zamanihim tegese alame zamane abaikum. Wattaqu yaumal la tajzi nafsun an nafsin syai'a. Wattaqu lan wedya sapa sira kabeh khaufu tegese wedya sapa sira kabeh. Yauman ing dalem dina. Ing dalem yauman ing dina dadi maf'ul. La tajzi kang ora bisa bales atau nyukupi ya, makna turun. Karena saya di kitab ada dua, bales atau nyukupi fihi ing dalem yaum sapa nafsun wong Islam an nafsin saking wong kafir sayan ing suwiji-wiji huwa utawi yaum iku yaumul kiamati dina kiamat wala yuqbalu lan ora diterima lafat yuqbalu iku ditan kelawan nganggo ta berarti tuqbalu wala tuqbalu iki qiraah ya cara baca bisa wala tuqbalu wal ya ilang nganggo ya berarti wala yuqbalu ya Qur'ane dhewe kan sing umum pakai ya wala yuqbalu minha syafaa'ah tapi diwaca nganggo ta ya oleh
minha saking nafsun nafsun awal tulisi nafsun satu ngono. Nafsun ana dua mau la tajzi nafsun an nafsin. Dan nafsun sing ngarep nafsun satu, nafsun sing mburi nafsun dua. Minha saking nafsun awal, nafsun sing pertama. Apa syafaatun pitulung ai laisa tegese ora ana iku laha kadhe nafsun iku nafsun awal, nafsun sing nomor 1. Apa syafaatun pitulung syafaat itu patuk balu mongko diterima apa syafaat terus ana ayat fama lana min syafi'in iki ayat ya. Fama lana min syafi'in ayat nang surat liya. Fama lana min syafi'in artine fama lana mongko ora ana iku kaduwe kita. Fama lana mongko ora ana iku kaduwe kita. Min syafi'ina utawi pira-pira kang nolong. Wala yukhadu minha adlu wala hum yunsurun. Wala yukhadu lan ora dialap minha saking nafsun yang kedua ya, nafsun sani. An nafsin itu loh. Minha saking an nafsun yang kedua. Apa adlun tebusan bidaun tegese tebusan wala hum yunsurun wala hum lan ora utawi nafsun sani, nafsun sing kedua an nafsin itu lan ora utawi nafsun sani iku yunsuruna pira-pira kang ditulungi sapa nafsun sani iku pira-pira kang ditulungi sapa nafsun sani, nafsun sing kedua. Ditulungi iku piye? Yumnauna tegese dicegah sapa nafsun sani. Min adzabillah saking adzabi Allah. Jadi yang pertama dimaknani mau ayat wasta'inu bis-sabri wa innaha lakabiratun illa 'alal